Ni sa bula saka na turaga kei na marama, na cauravou, na goneyalewa kei na vei kemuni ragone. Eda duavata tiko mai ena mataka ni siga ni Turaga edaidai, era tiko sa tiko qo na vunilewa ni matabose ni qele maroroi iTaukei. Ra bulabula vinaka sa tiko, da vakavinavinaka vakalevu ni rawa mera mai tiko rawa saka. Au kila ni sa didia saka tiko na gauna. Da qai mai veirogoci domo saka tiko. Meda na kidavaki ira saka tiko ena vakabula ena mataka edaidai, ni sa bula saka. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu Joe. Ni bula vinaka na turaga kei na marama iTaukei ni qele. Ni bula vinaka tale ga na minisita ni veika vakaitaukei, ka chairman tale ga ni matabose cecere ni qele maroroi. Ni bula vinaka na lewe ni matabose ni qele maroroi, na ivakalesilesi ni tabacakacaka ni qele, kei na tabacakacaka iTaukei, ka vaka kina vei kemuni na daulisitaki qele. Vinaka. Au vakabauta ni tiko sa dua nomudou ituvatuva ena vuku ni veiporokaramu eso, ka me lewe tiko ga ni noka ni veitalanoa saka mai na matabose ni qele maroroi ena mataka edaidai. Io, vinaka vakalevu Joe, au kila ni sa oti toka qo e dua na gauna balavu. Keitou sa qai lesuva tale mai na ivatavata ni veitalanoa ena porokaramu ka dau vakarautaki me baleta na matabose ni qele maroroi. Na aua ni takitaki oqo e dua na gaunisala e dau veivakararamataki kina vakawasoma na matabose. Vinaka. E vuqa sara na itukutuku e dau mai cauraki me baleta na noda qele vakaitaukei, na kena lisitaki, na ilavo ni lisi, ka vaka kina na iwalewale vou ni veiqaravi e sa taurivaka tiko na matabose me rawa ni vukea na kena vakavinakataki na nona veiqaravi. E levu sara na ulutaga keitou na veibulagoci tiko yani kina ena veimacawa sa koto oqo e matada. Oqo me rawa wale ga ni vukea na noda vakararamataki na itaukei ni qele, vaka tale ga kina o ira era lisitaka na qele vakaitaukei. Au nanuma ni daumaka meda veivakananumi rawa mada ga ena yavu ni veiqaravi ni matabose ni qele maroroi. Oqo me vaka ya ni yavutaki sara toka ga ena lawa tu ni Native Land Trust Act. Na lewa kece ni qele vakaitaukei e tiko na matabose ni qele maroroi, me vaka e tiko na wase 4 ni lawa oqo. E tolu tiko na yavu levu vakalawa ni nona veiqaravi na matabose ni qele maroroi. Dua, na lewa kei na kena manidiataki ka vakadikevi na qele vakaitaukei ena lisi kei na laiseni. Na kena ikarua, me kumuna na ilavo saumi taumada mai na premium ka dau vakatokai tiko, kei na rede ka vota vei ira na itaukei ni qele. Na kena ikatolu ni yavu sa i koya me raica me tiko eso na qele e kovuti me baleti ira na itaukei ni qele, ka raica tale ga na qele ko sa kawaboko vei ira na mataqali ka ra taukena taumada. Turaga na vunilewa, ni toso tiko na yabaki, sa toso vaka tale tiko ga na veiveisau vovou. Yaco sa tiko mai ena nomudou ituvatuva na matabose ni qele maroroi ni iTaukei. Rawa mada ga ni o ni tasereka vei ira na wekada era vakarogo tiko mai. Vinaka vakalevu Joe. O ni sa vakadinadinataka ni sa levu sara tiko na veisau e sa vakayacora tiko na matabose me yacova tiko mai na gauna oqo, ena vuku ni kena vakavoui eso na iwalewale ni veiqaravi ena taba ni veiqaravi ni soli lisi. TLTB e sa vakabibitaka tiko na kena vakayagataki na mona livaliva se na digital land management ena nona veiqaravi. Sa veisau vaka kina na ituvatuva ni veiqaravi se na organization structure ka tauyavutaki kina e dua na tabana me qarava vakatabakidua na itaukei ni qele. Ena loma ni tabana oqo eratou mai cokovata kina e tolu na tabana ka qaravi keda na itaukei ni qele, sa i koya na Land Owners Affairs Unit, na tabana ni qele kovu se o ratou na Reserve Department, kei na tabana ka dau qarava na kena wasei na nodra ilavo na itaukei ni qele, ka vakatokai tiko na trust. Me vaka ni sa yaco tiko mai na veisau oqo, sa gadrevi kina me volai eso na ivakaro se policy vovou me rawa ni salavata kei na veisau sa vakayacora tiko na matabose. Na veisau oqo e okati tale tiko ga kina na kena sa mai vakaduri tale kina e dua tale na tabana ka qarava na kena tuvani vakamatau kei na kena vakayagataki na uma qele ka era sa solia mai na itaukei ni qele. E sa tauyavutaki vata kaya e dua na ivatavata ni kena maketetaki na qele vakaitaukei ka vakatokai tiko na online marketplace. Na vatavata oqo e vakatara me ia na kerelisi mai na yasayasa ni vura cava ga o tiko kina. E na rawa ni o kerekere ga mai, se o vakauta mai na nomu kerekere ena gaunisala se na vatavata ni kerelesi oqo. Na itosotoso vou ni matabose, ena gauna oqo e vakabibitaka na kena tuvani vakamatau na ituvatuva ka vakayagataki ena qele se na land use plan, ne? Sa mai tuvani rawa kina na ituvatuva levu ni master land use plan, sa qai basoga yani ki na kena laurai me vakalutumi sobu sara na plan qo se na ituvatuva ki na district plan se na ituvatuva na nodra na tikina, ka tara sobu sara yani na ituvatuva ni veimataqali yadua se na itaukei ni qele ka vakatokai tiko na Land Owners Advisory Plan. Na sa vakalevu turaga Vunilewa. Da vakavinavinaka saka tiko vakalevu ena veika sa qarava saka tiko na gauna oqo na matabose ni qele maroroi ni iTaukei. Vakabauta sa toso saka tiko na gauna, toso vata tale tiko ga na veivakatorocaketaki, toso vata tale tiko ga na veika e sa curu tiko mai ena vuku saka ni monalivaliva. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu. Oqo e dua tale ga na tikina e rawa ni rai saka kina vakabibi o ira na itaukei ni qele, era dau vakayagataki qele ena kena gadrevi me toso vata tale tiko ga ena vuravura na nodra vakayagataki qele. Vei keda, se vei ira na noda qase e liu, eda dau kila vakavinaka ni teivaki e dua na qele, era vakayagataka na qele me baleta ga na kena ikana. Ia, me vaka o ni vakaraitaka saka tiko, e dua na ituvatuva ni kena vakayagataki vakamatau sara na qele. E sega wale ga me baleta na kana ni veisiga, me baleta tale ga na bula vaiyau kei ira na noda kawa ni veisiga ni mataka. Rawa ni o ni vakamacala mada ga kina vakalekaleka vei ira na wekada era vakarorogo tu mai na mataka ni Siga Tabu edaidai. Io, vinaka vakalevu Joe. Au kila na matabose sa tiko rawa e dua na ituvatuva matau ni kena vakayagataki na qele se na kena vakarawarawataki sara na kena tuvani vakamatau na ituvatuva ni veivakatorocaketaki kei na kena lisitaki na qele vakaitaukei. Na ituvatuva oqo e vaqaqacotaka tale ga na kena maroroi na noda qele vakaitaukei me baleti ira na noda kawa era muri tiko mai. Vinaka. E dua na yavu bibi ni navunavuci oqo sa i koya na nona vakaitavi na itaukei ni qele me lewa vakamatau na veika se me veiwasewase eso se vidavidai na noda qele vakaitaukei, ko me vakayagataki me solia na veivakatorocaketaki ena lisi. Vinaka. Kei koya me maroroya me baleti ira na muri mai. Vinaka vakalevu. Mai na ituvatuva oqo kau sa vakamacalataka tiko mai liu na LOU Advisory Plan, sa na qai cakacaka kina na TLTB ena kena soli na lisi. E dua tale ga na tiki ni veiqaravi ka sa mai veisautaka na matabose, sa i koya na kena sa vakatuburi na nodra ilavo na yabaki 17 lako sobu, ka vakayaca vakatokai tiko me ra minors, ki na Unit Trust of Fiji. Ni se bera ni mai yaco na veisau oqo, e dau curu tu na nodra ilavo na minors ki na baqe na HFC. Na vuna levu ga me vakayacori kina na veisau oqo na matabose ni qele maroroi, baleta sara ga na kena gadrevi me levu na tubu se na ivotavota e rawati mai ena ilavo oqo me drodrovi ira lesu tale ko ra tiko ena loma ni yabaki 17 ka lako sobu. E dina ga ni vuqa sara na ka e vakatututaki tiko mai ena kena laurai na kena vakadikevi na matabose ni qele maroroi mai na matanitu. Ia veivakadeitaka tiko ga na matabose ni vuqa sara na veika e vakatututaki tiko mai oqo e sa vakayacora tiko ga na matabose me laveti cake kina na ivakatagedegede ni veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. E vakanananutaki tiko ena vuqa na veisau oqo ena vakatubura sara vakaoba vei na veika e kumuni mai me baleta na ka e rawati mai na itaukei ni qele. Ka dua vei ira oqo na online marketplace. E dua beka ga na tikina bibi e rawa ni na raica ko na vakatutu sa gole tiko mai na matanitu ena kena dikevi ka raici lesu tale na matabose ni qele maroroi se vakatokai tiko beka na institutional review, e ya na kena dikevi ka laurai na lawa ka yavutaki tiko kina na nona veiqaravi na matabose. Sa i koya na Native Land Trust Act 1940. Na lawa oqo sa sivia tiko oqo ni 80 na yabaki na kena cici tiko mai. E sa balavu sara tiko mai na kena cici, donumaka mai na gauna ni koloni, gauna ni nona mai tu vakataki koya na matanitu. E sotava tale toka ga mai e vica na kovana, na peresitedi, na prime minister, na gauna ni nodra veiliutaki, na ku, Era yaco tiko mai ka vakadeitaka tiko ga ni qaravi keda tiko ga na itaukei ni qele me yacova tiko mai na gauna edaidai, e. De na daumaka me na dikevi tale beka ga eso na veitiki ni lawa oqo me salavata kei na iwalewale ni veiqaravi ena rauta tiko ka donumaka tiko na gauna eda sa donumaka oqo. Vinaka saka vakalevu turaga vunilewa, me vaka o ni a vakaraitaka saka tiko na dua na vosa vulagi saka oqo, online marketplace. Vakabauta ni levu era vakarorogo saka tiko mai era na vakatataro tiko, a cava mada na ibalebale ni vosa e rua oqo na online marketplace? Vinaka vakalevu Joe. Na matabose ni qele maroroi, au kila ni sa 83 na yabaki na nona veiqaravi tiko mai. E dua tiko ga na iwalewale ni veiqaravi ni soli lisi e dau cakava tiko. Sa dina. Sa i koya ga na nodra dau gole mai na mai kerekere, ra mai vaqara qele, oti ya keitou sa qai dau mai cakacakataka na nodra ivola kerekere na kena sagataki na lisi. Ia ni toso tiko na gauna, lako vata tale tiko ga kei na veisau sa yaco tiko na noda vuravura, na kena vagataki na mona livaliva. Mani mai nanuma kina na matabose ni qele maroroi me raica tale mada na ituvatuva ni nona veiqaravi. Ena kena rawa ni vavinakataki na veiqaravi oqo, ena kena biu e dua na ivatavata me rawa ni ra biu kina na qele vakaitaukei me lisitaki ka rawa ni raica o ira ra cava, o ira na vulagi se o ira ra via lisi mai na yasa ni vuravura cava ga era tu kina. Koya keitou a mai cakacaka vata kina na matabose ni qele maroroi kei iratou na baqe ni Asia, na Asian Development Bank, vaka kina o ratou na KPMG, ena kena mai caka e dua na ivatavata me rawa ni vukea na veiqaravi ni matabose. Sa mai lima na yabaki na neitou mai cakacaka vata tiko kei iratou na ADB, tekivu mai na 2007, 17, me yacova na kena mai tavo na ivatavata oqo ena Okotova na yabaki sa oti. Na iwalewale ni veiqaravi ni online marketplace, sa i koya sara tiko ga na kena vakabibitaki tiko na tuvatuva ka. E liu tiko mai na planning, ne? Na veitalanoa kei ira na itaukei ni qele, nodra vakadonuya na qele e lala tu, me keimami veitalanoa, mai caka na ituvatuva, era vakaitavi sara tiko ga kina na itaukei ni qele. Na kena biu vakamatau e dua na ituvatuva, me rawa ni ra vakadonuya vata na umaqele me na lisitaki, kei na umaqele me ra maroroya, se vakatokai beka me na reserve-taki, me baleti ira na nodra kawa mai muri. Na online marketplace e dua na iwalewale ni veiqaravi vou sa tiko, keitou sa mai biuta vata na matabose. Vei ira era via lisi tu, era sa lako ga ena mona livaliva, era rawa ni raica kina na qele vakaitaukei e tu kina, me ra kere lisi kina. E se dola tiko oqo ena lisi ni teitei, na lisi ni veivakavaletaki, na caka bisinisi kei na caka otela. E a na veitiki ni veiqaravi keitou sa vakayacora tiko mai na matabose, me baleta na kena vakavinakataki na veiqaravi ni matabose, na kena lisitaki na qele vakaitaukei. E ulutaga balavu tiko. Au kila ni na rawa ni qai dua tale na porokaramu ni Siga Tabu me na qai veitalanoataki vakamatailalai kina na veisemati ni tuvatuva oqo me baleta na, baleti ira na itaukei ni qele, vaka kina na kena ivakayaga tale ga ko na drodrovi ira lesu tale na itaukei ni qele. Ni vinaka cake sara mai vei koya na kena iwalewale e qaravi tiko ena gauna oqo me baleta na neitou dau soli lisi. Vinaka saka vakalevu. Ni bera ni mai cava saka tiko na wase ni gauna ni rogo mai na matabose ni qele maroroi ni iTaukei, dua tale na nomuni itukutuku ni veivakadeitaki. Vinaka vakalevu Joe, via veivakadeitaki tiko ga vei keda na itaukei ni qele ni matabose ni qele maroroi e tiko me qaravi ira. Au a sa vakamacalataka tiko mai na yavu bibi vakalawa e yavutaki tiko kina na nona veiqaravi na matabose. Na neitou volavola e sa tiko na veivanua kece, ena loma ni vanua mai Asavara, mai na Vualiku, vaka kina mai ena nodatou koro turaga. E tiko tale ga na vei sub-regional office, ka tu me ra qaravi keda sara ga na itaukei ni qele. E levu ra qai dau ciciva tale tiko na dau ni vakasala. Io vei keitou na veiqaravi vei keitou e soli wale tu, e keitou tiko sara ga me keitou qaravi keda na itaukei ni qele ena kena laurai na noda qele vakaitaukei, na kena cakacakataki me lisitaki ka vakatorocaketaki ka da vukei kina me rawa ni levu na kena ivakayaga e lesu tale mai vei keda. Ko ga au via veivakadeitaki tiko kina, keitou tiko sara ga me keitou veiqaravi me baleti keda ga na iTaukei, ka sa tiko na neitou ivakalesilesi, era rawa ni na taleva mai na neitou ivolavolavola ke ra gadreva na veivuke se na ivakasala eso me ra vukei kina na nodra ituvatuva se na kena qaravi na ka e baleta na nodra qele vakaitaukei ena veivakatorocaketaki se na lisi. Eda vakavinavinaka sara tiko vakalevu na turaga na vuniyalewa ni matabose ni qele marau ni iTaukei ena noda vanua, ena vuku ni takitaki e rogoci sa toka ena mataka edaidai.